Kei te hoko whare hou te whānau o Waipareira, kia riro mā rātou ētahi o ngā hōtaka o te kaupapa Whānau Ora e whakahaere. Hei tā rātou, neke atu i te 100,000 tāngata e taea ai e rātou te āwhina atu. Kāore he aha i roto i tēnei whare i te rangi nei, engari a tōna wā pea ka tuia hei whare hauora mō te whānau o Waipareira. Kei kona te mea mai na ko te one stop Medical Centre. Kei kona ngā rata, kei kona ngā nāhe, kei kona ngā pharmacy, kei kona ngā x-ray, kei kona ngā rātou mea katoa i raro. Ko tā te whānau o Waipareira he whakapau i te 20 miriona tāra hei hoko i tēnei whare, hei whakaruruhau i a rātou mahi i raro i te kaupapa o Whānau Ora. Aroha te tangata ki te tangata, kia awhi ngā hapū, ngā iwi ahakoa ngā hia. Ngā Moana nui a Kiwa, ahakoa nō hea, tērā te mea nunui, tērā ngā whakaaro o te pōri o Waipareira. Kua hia tau te whānau o Waipareira e tū ana hei ratonga hauora ki te uru o Tāmaki Makaurau. He kaupapa tēnei hei whakawhānui ake i ā rātou mahi. Kia pēnā me ngā kaumātua me ngā kui i roto i, mai rā anō, wērā te kōrero, me mahi tahi tātou kia pai wā tātou haerenga, kia kore ai Ko tātou mokopuna e waihotia ki waho. Hei tā te Tumu Whakarae o Waipareira a John Tamihere, he nui ngā taiapa i whakatūria e ngā tari kāwanatanga hei aukati i a rātou ki waho i nā hōtaka kāwanatanga. Ko tāna urupare ki tērā, kaua e tuku moni ki nā kaupapa kāore i te whaihua, tautokohia nā mahi whai painga, pērā i ērā a Te Waipareira. Nā reira, ko mahitia rātou ngā mahi, ngā tari Pākehā, ko mahi rātou ā rātou mara, Piriona, piriona, piriona tāra. Hoi nano kotahi anō ngā, ngā piriona tāra e hoa, hiahia ana te hoatu ki te Māori, mā te Māori e mahi ngā mahi. I tēnei wā tata ki te 50,000 tāngata e manaakihia ana e te whānau o Waipareira. Ko te tūmanako, ākuni ka nui ake aua ringaringa āwhina hei painga mō te iwi whānui o Waitākere. Rapar Tawhai, Te Karere.